Stemio na watu leo mato lima fatalofa mole au fatalofa tamaya bishop ayole tatu amatel talo sefa ya savia la usunga fenga tatu talo ni fiafi amatai tatu pol kalame tatu ifoma talo ya tu neva wala mene praise the Lord hallelujah hallelujah samavi ia lava ole nei vai wala fiafi praise me uma mato te faia mato te faia molo vi inga lo mato tu ni fui vai ngala fiafi no mato o tua tama ma e walo wanga le e ulo lofa ma e ulo mata o fielo mato o tua tai mai le ola vai o la fa na ulo mato o tua nei vai ngala fiafi ana le ai o lo mato o tua mato te le avia ma nei vai ngala fiafi nei fui wa mata mato ko kalame lo mato o tua mato talo nei vai ngala fiafi tama ai se si o fa longo mai o mato leo lo mato o tua mato talo ni vai ngala fiafi lo mato tamaya pa iatu e ala ile mana le nganga pa ia lo mato o tua mato talo ni vai ngala fiafi sa uni vui lau fa na lo mato o tua fa so ai lunga o penga ta fa ilangi tama o mato tangata vai o mato ni le ai lo mato o tua ai mato talo tamale ni vai ngala fiafi lo mato o tua ala ile mana o le nganga pa ia ni vai ngala fiafi lo mato o tua fa o ngao mato tangata fa tauwa fa o ngao mato tangata va le ai mo moli ile fe au ile me te finga ngalo ai tama mato talo ni vai ngala fiafi mo fu mafutanga male au na lo mato tama bishop lo mato tama se fa manianga fo yo mato lo mato o tua o ni vai ngala fiafi tama mato te fa soa I lunga lo mato tama upenga ta fai langi mato te talo ye yai lau fa lunga lo mato tama o lau upu foi wo uma na fa wina ai mato te talo ya te lo mato tama alu male mana alu male afi no sa vale le ya fia lo mato tama o manuia lo mato tama o mato ma futa nei vai ngala fia ni se foi lo so o me ya esta foi mo mato tama ma lo nei tangata lo mato tama anga le foi le fa tono le ala leo il Global Kingdom lo mato tama mato talo lo mato tama le ma losi poto mai ma fau la to uma lavo pa anga to tino lo mato tua al Global Kingdom la to uma mato wo foi mau me mai o la to lo fa longo mai lo mato tama pa I atu le nganga la wo fio lo mato tua in posesio ma I ne vai ngala fiafi o mato talo le mano Yesu Kristo pa I atu pa yane pa ifo lo mato tama o lau upu o le vaila au o lau upu o le fo mai lo mato tua o lau feta lainga e malu o I mea uma o lau fota lainga foi e tete mu o isa tani lo mato tama ni vai ngala fiafi mato talo sau mea uma le ala ea latu e lau po kalame lo mato tua ni vai ngala fiafi lo mato tama nganga fasala vei foi a ngai mai lo mato tama mato talo mato tau tala I suafa man malo Yesu Kristo wata lepe ia nganga fasala ve ia nga I folo mato tama
faaleanga le po kalame ala fanau lo matu tama anga le mai o lo matu tama la se upula fa so ila wa na mo matu tangata fa tawa ni wa ngala fia Hallelujah. ia ile anga le lo ru fio lo matu tama manu e fu matu tama aso ta ya matu feilo foi malanga mai lo matu tama martina male uso lo matu tama ia pa ia tu lo anga le sau me uma anga ia ile toto o yesu ke ne ia fia fo ile vi inga ia te o pe uma matu foi tanga ruenga matu fa pe fo matu tangata le nga fo ia le vi inga ia te o ona yesu matu talo mabala au tu ai amen amen ya vi ele li ya wa mautu watu le tausanga amen ya te alai ngile tu time tang ia ama tadi ai polo kalame ile ne fiafi natu ya ole leo fatava ia ole afaile ma fonga anga ole matou vase tolu bayani le suatu ole tatu tomate tai ia polo sungfo ia bishop Elia Tavai ia ile ne fiafi ia ifa talo fatu tu watu le matou lima fatalofa ai matou tele ise ia tu fatalofa malo le sunga fatonu le lava mo e pale mai tatu polo klame la sunga il fafianga Mikael Preta ia ole fafianga taulangi le tatu ekalisia lo fatunoa ia itotonu manrewa ia leli ia malol flamuia ia malol soifo maua matou fatalo fatu ile fiafi ole ngol polo kalame ia ole joyful hour pole itu la oli ole itu la ia e maua fo oli olinga tatu tele oli ia ono me oli tino nei ai tatu te tau fai oli ia ono ole lofa malfa soale tu ia la upu ia malona maluia malona mata ngofia le langi atoa ile o mata se atu ia ile tu nga vale le onga tono le mata safa inga ia wa eta ia tu ile sunga ia bishop Elia Tavai ia faina e mafuta mai na po ia onala te silfia ia tulanga peona ia tatu tamata tai ia fa aole ole kalisia lo futunoa ia isamonei ia America Samoa ia male langi atoa ia mama watu ia pole sunga fianga sa talo ita ia le tatu polo kalame ia le sunga la ia utaulu Josefa koki Cornelio ia ole fianga fo lango itono le tatu kalisia lo futunoa i vai telefone nei ia ole mato fatalo fa ele mau ele umi fo ia tatu tu mtanga ole upo le tu au kuso walesi ia le o tatu mafuta vi ia leli ia tama ole joyful hour pole itula oli manatu na lafu atu ia ila usunga i tai ole tatu polo kalame le fiafi vi ia leli mole atu lenga no fa te tele le fia lele ua tatu sanga i fu ni po ma polo kalame pe no fa ina ole tula oli joyful hour no sawo tilo ia ilunga ole mena na ai tele savali ngai tua mai tuspa ia ia ina le vaenga na tu Margaret ilunga ole divine encounter sa o se vaenga ole sota inga fa le tu al tangata malonali o ngala le la tatu anga ile pole nei e tatu mata le fiafi ai mulia tu le nga faaftai ni po fatalo fo il po io elo mai mo mai lunga ni po kalame fatu nga inga ni fia ma swelo sunga be au preta fatalo fatu ia ma se fo io I lava ia o mai mo mai ia vatu le au fatalo fa le wa umana failo atu le sunga praise God le fionga fo ia fo mono po sunga fai fiau ia tu langa pe ona ia tatu wa ma le langa fo ni po ai ono se mata upu pe ona o tela no antu o il mele to divine encounter o le la tatu wana le fia filmek a foi yelo tu si mo se o tatu wa ile kenessa e lona mata upu lo su malfa o le soldato tu sfai tauna le la tatu amata tu mo le fai upu mo mua se fa ngata lona fai upu sumo le lua i on tatu fa solo tuale I tatu tusi le polne ina ia fa mamla le nisi banga tau o le sota inga le tangata ma mal fa mo ola lo ia ai mesele sa ilinga o le fale tu o le mai mamoe amen wa ole ata o te fa perfect o lo talali lo sunga kuso ma so sunga a Josef al polne
Hallelujah. Ole, o mea umal whengai tuai, o mea ata. Amen. Amen. Everything that you are reading in the Old Testament are the shadows. But in the New Testament, it's the substance of the shadow. Tu so mea monia masafa penaro lo ta oto mal whengai fo. O tātou lanu ese. E pea falling, we are standing outside looking in. Ai whaaftaila le totolo to mai mamoe. Lea ua tātou iei to tono le li o lea. Hallelujah. Hao tātou, sa tātou tui whafu mata i to tono o mea ia. We are not part of it. O le nuu ai o le atuan whaasavalia mai e le atua. Ma poloka la mea le ina whaata oto ia Israel. O le ata le nā. O le ata le nā o le mea le ua tātou wola ma soifua i vai tau ma le vai teime nei. O ata maina. Mea wala le la tātou talanoi. O le encounter aper amo molona atua. Ino so tai aper amo molona atua. Lea la wo o le taimi o i loa aper amo o matua. Amen. O lea la tau mwhailo le whapenganga pass on le mental. Ia isa ako. Ar whala vela e le som tolua. Amen. Lea tātou wapai i le whaitau le whait momua. Sei whangata e lona whai pasuma le lua. La tātou whaitau wina le pōle ne. Ia lau songa o sa whaia. Se e whaitau mai whai momua. Sei whangata le whai upo e ono no ia no whaitau le sunga au kusot fitua ngai suma le lua. Whakamon. Ia. Ke nese lo mata upo e luas fu mal fa. Le lau whaitau ina le whai upo e mua se i whangata mai le ono. Ua toia ina lava apere amo ma ua tele o na tausanga. Ua whamanu ia fōi le li ia apere amo i mea uma. O na whai atu leo apere amo i lana au na o le toia ina o le ainga. Sa pule i ana mea uma. Se i sulu mai ia lo lima i lalo o loo lo fiwai. Ma ia e tautou mai a te au i le ali. O le atua o le langi. Ma le atua o le lalo langi. E te au mai sea wā a loo atari i whawhine kanana. O le nuu fōi o te nofo ai. A ia e alu atu i loo nuu ma loo a inga. Ma e au mai ai sea wā ma loo atari i o isa ako. O na tali mai lea o le au auna i a te ia. Pe a whai e le mawhai le pe a whai e le mawhai le whawhine o na mao mai. I le nuu nei. Mate matu wā o atu ea ma loo atari i le nuu na e sawai. O na whai atu leo apere amo i a te ia. Ia i oe. Ia oe nei e ave lava o atari i lea mea. Pai upo e fitu. Se ia o mai sfuma lua. O Iova o le atua o le langi. O le na au mai au mai le ainga o lok tama. Ma le nuu o lo ainga. O le na whetalai mai fo i a te au. Ma na tauto mai i a te au. Ua whapea mai. O te fua ina le nei lava nuu mo lau whanau. E au ina atu e ia lava o lana angelu e mua i a te oe. E te au mai fo i se a vāma lo uatali i ai lea mea. Ai a whai e le mawhai le whawhine ona o lua o mai mai ia. Ona e maa ngalo ai lea ai lau tautonga nei. Ai aua lava lua te o atu ma lo uatali i lea mea. Ona sulu ai lea e le au auna o lona lima i lalo le alofi vae o apera amo ma lona matai. Ma tauto atu ia te ia i lea mea. Ona ave lea e le au auna o ka mela e se fulu, ai ka mela lona matai. Ua alu foi o ia ma mea le lei uma a lona matai i lona lima. Ua tulai foi o ia ma alu atu i Mesopotamia i le aia na kori. Ona whai atu lea o ia i ato atuli ka mela i tua o le ai e lata ane i le vai ele. I le afiafi, i le itu aso e o atu ai whawhine e utu vai. Ma le whai upa suma le lua, ona whape atu lea o ia, i o vai, le atua o lo umatai o Abraamu. Ia e whamaru ia lava i a te au lea so, ma e alo whamai fo'i i lo umatai o Abraamu. Amen. Ile tātou tu skai tau, ile whiawhine, o le sa i linga o sa vā, a isa ako. Amen. Praise the Lord. Ile tanga i anga i ai e tu sai
e tolu character ia tonu fasimea lea aper amo malona atali o Isako faatasi malana au auna e tolu character ia i famailu pole tuspa ia o matoato ina lava aper amo tele ona tausanga o faamanuia fo Iova ia aper amo i mea uma ona whai atu e leo aper amo i lana au auna o le toi ina o lona ainga sa pule i ana mea uma se sulu mai lo lima i lalo loi vae ma e tautoa mai i ana tau ia Iova o le atua o le langi ma le atua o le lo langi e te le au maia sa varo ua te lei i whawhinge kanana o le whata o tonga le tātou mata ugul pōl nei o aper amo o le ata manino o le atua le tama o Isako o le ata lea po le type lea o Yesu lo tātou ali ima lo tātou whao Amen. o le au aunga lea tā uolo na suafa i el sala o le au aunga lea aper amo o le tangata lea o le type lea o le nganga pa ia Amen. ua tamau a inga aper amo ai le se aba le suli Whamailo le tana aper amo i lana au aunga. Le toi inga le olona a inga lo vai ana me aunga. Sau e le su e mai se a valo ua tali. Mai oi lo a inga. Aua ni a mai e whawhine o le nuu lo uno foi. Po whine kanana lea. Me mua e tuli lau wa ai le pōle. Ua o whono le a inga atua i le langi. Amen. Ka sanga i ngele tamā, ronalo, male nganga pa ia. Ona whai atu leo le tamā i le nganga pa ia. Sau alu sa ili mai se awa a lo o atali. Amen. E te alu i lo ainga. E te le alu i le lolorangi. E te alu i lo ainga. Whamai tala aper amo i la ona. E te le amaia se awa a lo o atali. Mai whawhine o le nuu le nelo no foi. Ai alu i lo ainga. O le tala tamā i le nganga po ia alu sa ili mai se awa Yesu. Mai lo ainga. Oi le ainga lea au whātua. Tangata o mo tāina o lātou ofu le tokto o le tamai mamoe. Lea la o le mission lea a le nganga pa ia. O le tāpenaina o le awa mo le whaletua o le tamai mamoe. O le mission lea au auna. O le sa ili mo se awa a lona matai. Ai alu lai o le ainga o aper amo. Ai mai tau, a alu le ainga o lo tala noa le upu le ngana e peru mai go by faith. Alu il mata upu le whātua. E sa ili mai se a vālo wantani e alu il mata upu o le whātua. Mai tau mai o sawa le nganga pa ia na o tau nuu le nganga pa ia le aso Pentecoso o langa mission lea. O le taapenaina o le whaletua mo lona matai. Amen. Mai tau mai la le mele na familia aper amo. E te alu lo unu. Aua te alu sa finge kanana. Sa kanana. O le nuu o whaamala i aina. Mai tau o tangata ia te tupu mai la tali o apu. La tali o noa. Ingo ia. Oi fwile ingo la tali. Hamo. O tangata leo hamo na whaamala i ai. Whaamala i e fu i noa. Le grandson, longa grandson, o le ata li o hamo, o le tangata ingo ia kanana. O kanana o le ata li o hamo, e na whaamala i le to ino noa. Lea la sa wile race lea. Tupu mai tangata ia. Whamero apera mo, awani e maia se a vāro o atali imali nuu leo te nofo oi. Nuu o sa kanana. Amen. Nuu o sa kanana. O le winga o le ngoa leo sa kanana is the trapper. Trapper, trapper. O le sile nā tūro o sātani. O lana ngā luenga e kama pia sau e whai mai lei. Inga meo mo traps. E mai lei e tangata. E toso e se tātou mai tonu le mea lea. Taun tātou e tonu le whaola tanga lea tua. Ma oi lore lea le ti Apollo. O le sa ili le hawā a Yesu tonu. O le li o leo le whaola tanga. Ile mata upo le whātou tua. O lantou uma o e whātua e le li o Yesu e whaolaina. Lantou uma fo e whātua e le tokto le tamai mamoe e whamamaina lantou ansanga.
O le mea le ta te whawai e le pōle nei. O le sa ailingo le hapa. E le whaingofia ngā ruenga le ngang pa ia. Le usawale ni le lua awhi tausanga. O le lawa e whaila na ngā ruenga. Ai ele me tā ua se kakua tutu le pesa taimi. Ai ele me tā ua na sau ma le ngang pa ia. E sa ili e le whale tua ta mai mamoe. O mea ia na alu whai mai po tuspa ia. Se tātu sa pali pe whai upu ia. Watu lole i lua sunga te lua whaso mai. Whai mai tanga ale whai upu e wha. A ia e alu i lo nuu ma lo ainga. Mai au mai sa wha ma lo o antali o isako. O na tali atu leo le au auna ia taia. Pe a whai ele ma whai le whawhine o na mao mai i nuu nei. Mate matua atu ea ma lo o antali i. Ile mea na e sauai. O le tali a pe ama oua. Hello i le ta oto ele mea ta o le sitianga. Amen. E le ma whainto e fo i mai e su whaadua. Se i vanga na ua watu lona whalitua. E le to e sau i e su e tu vai la wele ele nei. Ai whailoa i e su ma lona whalitua le vani manimo. Se vai vele al mumo te saloni e wharon whai posu lona ma su ki tu whaman mole lo. Mumo te saloni e wharon whai posu lona su fitu. Awa e a fioifo mai le langi le ali lama. Ma le alanga, ma le leo le angir sili, ma le pua le atua. E mua mua fo'i o na toi tutu mai o e woti o ia ke wiso. O na whaafua se i lea o na ave ina e o ina sātou o e ola matutoi. Whaatasi ma i lātou iao. Ina ia whita ia i ma le li i le vāni monimo. O na tātou whaatasi pia lava lea ma le li. Amen. E le tu vai le li. Mai tau e lua vaenga o le second coming. O le vaenga momo o le sitianga. E fio mai le li iao. Ai watu le kale siefta ia i mai le vani monimo. Me. A umal fitu tau sanga o le whapenaan whapopua ngai lo laki. Al fitu tau sanga fu ngai le laki. Mai tau i el whamsinonga o whamsinonga i lofua i lofua whamsino ke wiso. Whamasino i tangata e tusa ma lato ngā luenga. Ona whailo tu whanga pale. Tolu mal afu tau sanga lana. Ulise la tolu mal afu muni muni. O le whaipoponga nā le tamai mamoe. Malon whalitua. O malon fitu tau sanga langi. Toi fo i mai. Sau la ngau Yesu e sau tu vai lo langi lei. No fo tu poile ngai le. Afe tau sanga. E le toi fo i mai le li. O le upula aper amon whaila na wauna. Ia oe. E te le a vero o antali i. I o. Le mea na o sawai. A o lau mission e te alu e mai. O le ngā luenga la le nganga pa ia. E ta apena le whalitua le tamai mamoi. Langa o ia na te mamolia. O ia na te mamolia le whalitua le tamai mamoi. E le to e fio mai a sua tu vai. Ai a watu longa whalitua e ia e mai e le vani manimo. Ia a pēr vanga mo moana leu tātou le tātou whasoa. Ai whaupula wha pēr tangata aper amo. Ia sulu mai lo vai. I lo lima i lalo o lo o loi vai. Ma tau la loi vai, mo le fai. O tusa le mea malu leo le o no foanga le tangata. O i la le fa mai suru mai lo lima i. Ona e tau tō mai le antia. O le mea le tātou vai, o le tau tōnga na fai le langi. Le vao le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O le tala le a tamā, nganga pa ia. E te le te whiu atu Yesu, ai a le mawhai o ena mai le whale tua o le li. Nei maa ngalo le rau. Le mele? A o le mea tauna e mamla mai, e le te e fōi atu lo wata li i le lo rangi, se a toa tau sanga o umana ato whaina. A o olo a toa tau sanga o umana ato whaina, ona au mai le o lon whale tua, ma ta ia i mai e le vani unimus. Ai le toi fo ia tu o ia se i vanga na ua mai mo longa whalitua o le tamai mamo o le whalitua o umanta pena ma vatu ia te ia le ava noa e whai ema whai ema whalitua ma whapenano no whatasi ma Yesu i lona toi fio mai no tupu i le awhe tau sanga ka o le mele niuma ia o le vanga mo le tātou whasol nei po o le ata tala noa mele ta o le divine encounter
Divine encounter. Yo al fasota inga fa le tua. Ya lo sunga lo sefa pesa me te fisa no ai amane no atu lele. Ko sunga ya fu bon. Sefa ya isi me ki FFC dia pe isi me te fia fa popai. Yele. Amen. Praise God. Wa ka fa kan fa ngot awe. Oi le wa Yele tu ya. Ia tala fa ngongo. Ia wa ka pe wa ka ko vai ko mantua I fa ngongo ya sola a fa lo ta tama polo tina ia ngau lo ta fa ngongo ia ira le karinga ya wa I lo ai to inga malo matu Ora ia ke ke la te la ke I fa ngongo I wa inga le si fa ngongo Pifa pina se nga nei vai ngala fia ke Amen. O se mafutanga o mo fo I fa so ale tamane ia le tua po le sua foi a bishop ia po fa ao le karisia ia o talinga fia fa longo fo le manga ia fa so atama ia o tia ia ia le tua ia le manga ia fa longo le fa so atama nei vai nga fia nei me uma o ata io fa o tanga Amen. Ia le tua o la wa fa longo nei vai nga le fia e pe ala au mai le tala le ya per amo ma lona ai ya wata uma le wo topo mani vai tau ma le ma o tangata ma le tua e place foi lo uma fau ya ia le tua o le si me o ke tu ne fia fio le ta o fa lo mo le au ya ia le tua ya mo le me le te fa no ko le te vai fo le fea ngai ngale o le sulu o le sulu pa mo le bishop le o le sulu pifu e makwa mo to ata le yo singa fea ngai ngale pifu linga e mai voi la o le ofisi dia ku ta mai la sulu pifu linga la ka mai pi e ka mai ia tali tonu apra amo la ona ia man ngio singa fea ngai ngale fai o le mea ngalo e taha ua kele ma le usita I o le afo o le au na ya apre amo ma le alu le walu I lau ona o mo kua kari kongo apre amo le alu le walu ya I le so tangata vunga ia ua I ele li Se yo tam fai fa mo le tamare fa mamla matu pe o mele le sa no mai ele taimi na fai apre amo le ona sulu mai lo li mai lalo lo I vai Famera peram etele toi winga yawe ao Isaac etele toi fallinga yawe ao Isaac etele toi loto yawe ao Isaac o mea uma a etautalo o Isaac tu sole o le mea lea le etala noa ina ua tu ua ele nganga po ia le langi whaidor tala tamaa Elevi ia o ilo ngaluenga. A o mea uma nganga po ia e te tala noa ai o Yesu. O mea uma e whatatau ia te o ema e whai loa o Yesu. Le upule alenga a Yesu na whai. A whai e fio mai o ia. O ia foile e moi mau o ia ia tia. O ia foina te whai loa te ato tau mea uma e winga ia tia. Famelo le tala Yesu e levi ia le ngang pa ia na ngadwe. Hallelujah. A ngadwe le ngang pa ia e vi ia. Praise God. I tend to call ngale mele. Me te ole divine encounter le o tupu I. Mai tau mai. Se fai perfect ngalo tala ni lo songa konke me lo songa o museme. Yesu so tato na ba ia Yesu. Le ai. Amen. E se so tātou whaalongo lona leo malon si whonga. Ne ai. Ai whawhen tātou wā vanga i ate. Amen. Whawhen tātou wā vanga o tātou loto I tangata le ngoi a Yesu. A ona tāu lona sua whaitongo sa mawhitanga. Tātou te la nonga. Amen. A o ai le whaira ngādua. Nganga po ia. Le nganga po ia le whaira. O ia le whapena na whailoa mai a tātou. Le tangata moni lea na winga mai whai tau langa tōngi ola mō tātou. Hallelujah.
O lana ngā luenga le. E le vi ia le ngā po ia na ngā luenga. E vi ia Yesu. A o lona I tū tieti. Lona I tū whaatua. Le ngā le tau e ona vi I tātou I le tolu. Pa ia. A o lana ngā luenga. Whai mai lopo Yesu. A fio mai o ia. O ia fo ia. E vi I mai ia tau. Amen. Mele la inga mana umia tātou le whao unga mamana le ngā umpa ia. Pe a o le teime tātou te vivi ia. As we worship, we need that anointing, that unction. Inga ia, pai mai, I whaika ko uplifting al tangata le. Amen. Tātou si tia o lor tangata le. Me tonua le lena. Lena, le tanoa I mele. Sulu mai lo lima I lalo lo oro I pai. O le tau tonga. It's for mailo aper amo so ya. Ale mele le afai awe. E te le tau tala mo oi. E te le winga mo oi. O mea umai winga ya te oi. O lo watali. O lo watali. Ya saurole au na suru le lima ila. Lalo loi vai aper amo matau toro. Ya a winga ro pero fai atu. Atatu o mai tono le kalesia. As we come to church and we worship the Lord. Hallelujah. Initial tattoo and mention all the swap for Yesu. Just a mention of his name. Jesus. Of your name. Yeah. Rala langa tangata. Rala melo utupu. O fio mai malu le tu a oai le nga te whaangai uia le pa ia. Amen. Mai tau foila. E se furu ka mela le ngai malka maro. Number 10 is a number of completion. Amen. O numero wa atoa. Hallelujah. Ai mai lan mele no. O le tamau ai ngo upper amo le afi. Le oa mal tamau ai wa afi tel fe bomo. Me ua toi ina lava upper amo. Ua tele no tau sang o fa manuia Jehova I upper amo I me oma. Fela ia le tamau ai ngo upper amo. La le lungo kamera. Le la alu male au onga. A fe me lo. Su e masa vala ar kamare. Amen. O le sau le nga po ia mai le langi. A mai o mal tamau ai nga o le ai nga tua. Sau mai ia ta pena to le fale tua te mai mamoi. Ta pena to le kalesia mo lo na tele. Se I fa le feso lo ta po lima fa mo le aska. E feso ta po lima ta po lima fa po lusu ma lima ma te lusu fa si fa ngata ma le ono. O le nei pa pe ona usu sta kalesia ya ke wiso. Ia fa pe fo I fine ya la tu la tani. Me mo lava. Ai sa o tau tani ni fu lima le o tau tani yo tau ala lo fa tu ya o tau lava ba fa pe ke wiso foi ona lo fa mai le kalesia o fo ina mai e ia ya te ia e fai mona sui fai polo lo su male ono ina ia fa pa ia ina ai ina ua fa mama ina ile fa ta ele ina ile vai a to male upu ina ia tu na tu ya te ia ina ia tu ina tu ya te ia ya te ia o le kalesia matango fia lava ele ai sona ila po se manu minumi po se tasi mea fa pena a ia pa ia ma ia le pona kalesia na le tape le ai mas sengal mele na lo au ngale sa ili mai bepe me ia lo songa foi malo se I ako nei vai ngai malo fa so bishop matango fia fo ile ia o le pokalame nei o le joyful hour se pokalame te le mato mai mato to e ai ma fatino amen ia mato fa so fo I ma awili ili mena tupu le vai so peita o ese fo ili fiafi amen ia o ese fo ile fatawa ino le sumai o le tama taitai ia mato fa so o le misilo wa vanoa fa so le upo le atua tato ia fatasi tato to fa fo ngam tato fa long na ona pa ia tuai nai tusi ia ai le io atua le Ioane evangelio fa upo suma le lima le na tal no ia nei bishop ia le suma le lima suma le fama suma le lima le na fa tawa tu suma le fa le fa upo suma le lima ta upo suma le fa suma le lima a fai to te alofa mai a te au mai o to tausi mai a polo inga le suma le lima le fa upo suma le lima ele ima se nga mal fia nga sa fai e apra amo ma ia e kausi fia ngai ia e kau ko mai amen o tala le apra amo na faia ilana au ona le o Elsara Elsara amen ia e kausi a polo inga ia o fia ngai e fa pena le fia ngai nga le atua lo tele tonu ile upu le atua o le ale fia ngai nga le atua ia tato tausi polo inga le atua wa le kausi o Elsara
Va ia fa maoni o Sara le tautonga. Ele ia ese. Ele ese ele Sara ma le tautonga ma lona matai. O Abraham. Ia fa kulna suma lima la loi folo alensa. O te fai atu fo ia o Yesu le Ioane. O te fai atu fo i le tama ona foa i mai ai lea ia te outou le tasi fe so ani. Ina ia tu mau pea ia te outou e fa babau. Amen. Ia o le so ani le o le ngang pa ia le wa te va fonga mai pea fa ina tau tua penga mai. O le ata o le tau te kene se lua su mal fa. O le ata o Abraham o le ata o le tama. Amen. O le divine encounter tatum ta upu le afia filnei. O le ata o le tama. O le ata o el Sara po le au ona Abraham. O le ata o nganga pa ia. Lele wa awina maya nganga pa ia. Awina maya nganga pa ia ya. Esa ili atu se ava. Esa ili atu se ava lo Natali. Wailo Natali o Yesu Keriso. O le ata o Isaako. Amene. Wa ngai maya nganga pa ia. Ia le fai mai Yesu e afio mai le so soan. To skipila ia la fai tau il fai upu suma lima. Ia fai upu la lea ia fo ia. E lua suma le ono. Amaliu mai le so soani. O le o te awina mai a te outou mai le tama. O le anganga lea. Amene. Longo winge kasi al so soangi o lau fatua tua. E le fiang so soangi kasi al so soani. Anganga pa ia. Amen. O ia lea amen. Maliu mai le anganga pa ia so soani. Amen. Awina mai a te outou mai le tama o le anganga lea e tupu mai ai le upu moni. O le maliu mai le tama o ia lava e moli mau ia te au. Nen saunua ia nei bishop. Amen. Suma lima na tu sim ta suma lima tu se yoani. Alona foi upu na lo suma le ono. Es a fio mai nganga pa ia. Ele moli mau nganga pa ia mo ia. Amen. Ai a fio mai nganga pa ia moli mau mo Yesu Keriso le alo. Pe o le tau avatu le mta upu le fia fili nei. Amen. Mana ia fo il fa so apishe wa va vea kula ka pick up le nei fia. Amen. Sau el Sara o le au na Abraham. Amen. Ba ia le o kiasi le ngole au na Abraham o el Sara. Le ngol kamale angal kamanga o kiasi. Al tama le tama le el Sara. Pai fi au le tama vo ile len fai mai Abraham e fai e ma au kama kikin ngai. E fai mai le atu le ai o lo tau ta o lo tau e matua tele lava. Amen. Bi ia le li. Ia le lana fo ia. Sa wai loa o le la e au tala e tatu tamai le fia fine le matau tia o mea le atua. O le ata le fea ngai ngatuai. Amen. O le whatau nuina o mea uma ma le fionga le atua. Le o tatou iai le vai taimile nei. Le o tau soifua ma o tatou wola ese le sao. Sau le atua, sau tama, au mai nganga pa ia. So soan ia manatua, e le tau wala mai nganga pa ia i seisi lava. Le menen tau noa toi bishop la fia fili nei. Amen. E le sau kusa wa sau makwa le Elisara tangata le usau. Au makwa liu Yakopoa. Amen. O ia Isaako. Ia no winga. O ia le la alu. O ia to sinai le loto Rebecca. Amen. O ia le akaukala o le kaukala Isaako. O ia le afaya na tanga o na tanga e pe tanga Isaako. O na winga foi o wingo Isaako. Ia le fai mai o ia le tupu mai le upu moni. Ele ai sei si upu moni wana o Yesu o le loko o le ola. Sai le amatanga le loko. Sai le atua le loko. Ia o liuti no tangata le upu le atua. Bi ia le ali o le matangofia lana o le faasoa i le ia fiafi pe ona au talatala e tatu tama ese le matangofia o le atua. Ta pena po le alesi mea le so mai i le anga i mai le anga pa ia. Ia esa ili atu si fale tua o te mai mamu. Amen. Bi ia le atua whaaftai mo faasoa ma lola vai le faasoa fo le po mas fo le popo fo ma tūlanga fo i sunga koki a mare sunga fo ia fo i maono le fiafi. Ai tātou te iei pele tātou mta upu pōle nei. Ono le mele ta o so ta inga whaale atua, mo le divine encounter. E whainga tāanga iei le mea ta o le malamalama. Pe a le iei le mea ta o le poto. Amen. Sa i o mai sa whaatusa whapea. E iei ta inga mea fo i e mafua ona matua le le whainga o le Tavai. Solid le foundation. Ona o le poto le tangata. E mawhaina e whai tauinga le blueprint. E whai whaina e mamalama le tuinga e lalo le Tavai. Ai a whaila e le leilo poto ai le se malamalama. O le whainga tāna le whaatino ino le ngānuenga. Amen.
Nanga ele mawhai ele poto, ngā le poto. Ona whaangai o ia le mea, langa mga amila knowledge. O le marama le. E whai sa tala me whape fo ile le mta upo fitu le tusia matai o nai whape upo Yesu fe pulusu whama lusu lima. O le tangata poto, na te whaatusa e whaulu na whale i lunga le papa. A o lana tō maiti umunga masau ia tō mai a wha masau ti munga. E tū le whale lea. Ele malu e lu e tū le whale. A te ngoi ka e ingi whamalapa. Pe le lea fo ingi apa. A le whale ai e tū. A o le tangata walea, mai e whaalongo le upu, ai whai an me loto ai. O lo wingo lau whamtalanga, o le tala noa, ele esa esenga le application o menei, ono le tangata e poto, ai lo apalai. O le application o lo malama le na. See, knowledge is something that you gain within education. O le feel o le knowledge, e te maua I tono mo whale aonga. A le wisdom, o le potala na o le atamai, o le mea na le atu ai fōa I atu I ata oe. A e le mawhailan ngā ioi le wisdom o le atua, po le pota o le atua, pe a le ai se malama lama. E taulang mamara, o le mea le atupu I, ua whai mai, o le tangata poto, ua whailo na whale, ua whalongo, whailo na whale lunga, ai se awa ese ai tamai e tōru. I said, pe a whai o tamai e tūra, they have a divine encounter, male matai. Amen. E se awa lainga sautanga te le built according to the blueprint, a sau le built I lona mafo whao. Luna winga e le malamanama. E ele wisdom, but there's no knowledge. A o ila, e iele to mai, to iei male poto. Lono winga e malama lama le mea le whata oto mai. Nga kaolo le whaanga ioi lunga ta mai I lunga o lona malama lama whauro le mea le whamai le mea lea. Lala le mea tupu. E tū le whale. O lai saua le matangi ka lepe aku le mea alai tū le whale. Lai safe le ainga. Safe le whawhinia ma ka mai ki kongo le whale. Ai ala le mea le nkupu lau kamale anga whaurunga lona I lona malama I lona I loa le I loa I listen malama according to the word. O lala le me tupu. Alo sa wala longa sa male tsunami ko so ave kalsa. Ono lea. E listen malama. Me tonuana le tala no ai me le encounter. O se me te rufsanga I le le male atua. Ai fa malama I le atua. Ya te oe le mele fa pea. A, B, C, D. O me umai a le principle fa feana e ba ai le mamalu o le atua me le kaunga I whai a whai e te whia wa ai tupu whai longa ma wa venga I ulima me le tauna e whai o me umai e iai lona price tātou te tōngia le tau e lei asa me mo ngofe o me uma a tātou nau we had to pay the price tōngi le tau le mea le o le meta o le simple I o le talo o tangata lo Solomona. O le simple I o lan talo o mai a tau le poto. E whai no whamisina o lo nu. O a e le ma whai o se nu tato o tele whawheno. Whamai le atu o tele o ole mai se tamau ai. Tele ole mai o ti o fili. Tele ole wha. A te ole mai le poto. Leana, rau wantu ia o le poto male a tamai. Amen. O mai uma me rua le te me tasi. Le ia se tangata te tusa mo e. Lumatu tua mai. Amen. Lai se. Te sau le tele mga o le tamau, tele ole me le tamau ainga, te watua ia o le tamau ainga. Ma le poto uma whai me. Le se tusa mai. Ale mea o te nofo mo wawai. A tu na e mai so ia ta ia Yesu, mai Yesu, lo I nei le sili I lo Solomona. O puia Yesu. Fe mai tala tu spai e le stanga ta sili atu lo Solomona. Le wo stanga ta sili atu lo tama ainga lo Solomona. A tu la Yesu fa mai Yesu lo I nei le sili atu. Ia le lena fo ia meri a Solomon. Ia oela se silunga atu le. Melo le encounter. Le la ta te fo I mai la I le sota inga le o le fito o le sota inga au ona ma peram.
o se mea matautia, lumunga lo whamatala. Ma koe fully trusted e upper amo le tangata lo il sala. Koe fully trusted e upper. Ave a joe lona whātua tuanga, ma lona wha moe il te mālo ale. Avo tangata foi lea len whai tala upper amo i lea tua, po oia e lea. Po oia e lea la whai masuri. E mai lea tua whanau a se so, o mai a te oi se so lau whanau. Ai leo taka lea, e leo suvia lea. Ana manao upper amo a whairu mo lea. E alto ina lea. E vetu lea tua lea. Whanau was. Mai lau a vao sa rai se se whapenan whao a wolo ngawha. O le mea tautia le lau sunga koki mera sunga ia fui mo. Ina wa uma le malosi o le tangata. O le tangata I lona malosi. O pēa se le tangata le age. O le mwhai le tangata tue whalangolango ia te ia. Whai mai le upo le tangata o sa rai. E te mana o lau tāne ia te au. Wabu matua. E sisi wapunga, wale tu ise ola I. Whapena fo iapura. Le tu ise me ta o se tangata e whai tue whanau mai. Te amaritua. O umalan wha moe apura. Li liuru apura mwhai le tu, e ala ka marore. Amen. Praise the Lord. A tu sa wale tu whamai, o so lau whanau. Seisia sa wia te oe. E le amai ka marore, a o seisi whanau mai au. O le teime umai mea uma kaku loa. O le tātou wata mai ma le tātou poto wa uma. Sa wali me lole le tua I to. Me la ngata o le divine encounter. Sa o lole le tua. Te lole me maari e li ilau sunga. O iso se whamara sunga. Tau sanga I tele na tau mawhai apera. But it only take a second for God to walk in. Amen. Only take a second. Lupo le tuan fa ilumo le fa io apera amon ta po suma le valo tu sekenes. Fela wava, ala te mai. Tau sanga le usa usa pai ala wava stamtane. O le tua le no foi. Amen. Ai ai le bele tuli foi le ia kuli le vai al tamata. Ai fai tau ina tu sinam ta po suma le valo. O me to tolu lai o mai. Na saba le mai to. Tangka chavel mai. O tala tu spaia. Ele ma fai na ifo le tangata pe ifo tangata se ange. Ala wa ifo apera mo ifo to ele apera mo. Fertile am punu na unau apera amo. E o mai to le. Ia fai mai. A te fai tau. Lisi mai. Mo tasi tangata. A te saliske mo kou tangata. E pe fai tau le ngana ma le whaonga ino le ngana. O pe o le ngalo address o tangata to tas. A to sa liste mo address o kanka ko. E pe va pena le whaingo le ngana le whaonga I le tau pulea. Nono winga o le atua le sa whai. Le mele tau le ngana e le ni tau le Theo Benny. E ma whai e le atua na sau le atua whaale tangata. E whai fo e le atua na sau le atua lo na atua whaatua. Pe vola melan tupu ya Yesu. E fai Yesu na operate longa tu fatangata. Ai vole te me tu na I mai Yesu o yo le atua. Ele upula le fa nga Theo Benny le lo winga la le mele. Ele le ala o mai mata upula. Wa to Abraham. O makua I fai le sa var kamunga isa. Ka isa ako fo. E no fo tonga fali I. Ele I mafana fana lo no to tonga o tilu tina. Talo na hoti sa rai e le I ko I se me ka o se fia ia apera I banka lo isa. Langa I whanau me tau whanau o iwa tau sanga rotina. Ale wa korsu kau sanga lo ka. Usara le o lusu iwa tau sanga tau no maliu sa rai. Ai le skoru lo kamara. Ale la tu enjoy apera amo me umo yo na lima. Ale le skoru. Famelo apera ia saula ia se falta mela tata o sangata matua ai mafai le nga trust the upper amo lona lokto sangata. Amen. Fa pena foi le ai nga tua. Ya mai tau Yesu ngo sau nga ko sang soi fu e lo langi. Isa. Ia le usa varia ia sa akol. La o kurso fu ko sanga le skolo. Ya lo to fio Yesu le langi.
na wa umalanga mission torsu tolong tausang e wa fi malanga pa ia langa tos fulo numero matua. This is a number of maturity. I kongol fa yu tayo ka lena fa yu tayo numero tos fulo numero matua. Torsu tausanga o foi o tavita fai matupo Israel. Torsu tausanga Yesu papatisa Yohane le vai o jana tu lai mai fa penana fai langa mission langa sa waia lo lang. Torsu tausanga Josefa tu lai me Josefa fai pale mio o le malo o ai kopito. Tu sa o numero to sa fu o numero matua. Torsu tu sili vai langa fa ka o malo le yuka Yesu o le tong yola ngal tangata. Wai tatu mtau tio mea tu. E o kosa fu. Ale le se koru. Ngofo fa le ia no kinga. Le ala o le tai mera pasile mentora. Pasile. Ale mna bisto. Ele ma faila ona to fio mai Yesu. Se moli atu lona fa le tua ya tai. Ale encounter la. Fa mal putus pa ya na fe posumalu. Ona fa peatu leo upper amoa. Jo upper amo fa yo vai. O yo au na le tu luma fa me fa peatu le o ia yo vai le tu upper amo lo matai. Ye fa manuia lava ya cha le so. Ma ia lo fa mai fo i lo matai o upper amo fa uta o nei o te tu luma o le vai puna. O le o mai o fa fine fo ia. E o mai le vai o le ai o tu vai. Ia whapea ona whai e ia le teine o te whapea atu ia se i oa. Se tutu ui wholau kate se i oinu. Ma wha eino o kamela. Ia, ole mele lele tātou tala noa i le vaenga le ali whi mono ma. Ole tū o le tangata le e tū whamai tū le vaipuna. O le vaipuna o le ata le whao tanga. Amen. Ia neli. O whele tū waile nganga po ia. O le tū tonu o le whao tanga o mana mana. So o se tāpua inga, e le tau invitinga le nganga pa ia fio mai. O lana lea mata whai oi, e tō te tono le manu manu. E wa ai, tono le ka le sia teimi o mai tangata tāpua ai. Ngā te iloa, sa ili, tilo, mata, i loto, ma nganga o tangata tāpua ai. O ai al tangata sau e mara malama le nganga pa ia iona nātua. Mea wila le tala nosunga au kose lau wha awawa te pēlo tala. Mai tau mai. O le whea ngai ngai langa osi. O le whea ngai ngai wā apur amale au au. E le toi fōringa o ia oe. E le toi winga o ia oe. E le toi tautala o e mo oe. O isa ako. Le ala wa tūl tangata i. Malana tala na whapea i le atua. Le atua. O whawhine o le nuu le angai mai. O ai le whawhine. E whapea na ano tuwane langa kate o te inu. Ma whainua o kamela. O ia lea. O ia lea. Se tanga ele tato tanga mo mua ya le mele e fiafil nei tato tuli mai tau mai ele iwa ai fa atasi we peka ya isa ako ele iwa ai fa atasi ele iwa ai e poat pa fe falling on nei tangata o winga au ona na vanga i loto we peka o le tau tala le au ona na vanga i loto we peka o winga uma le au ona a vanga le loto Rebecca. Na se tātou tuli mai lea tātou. O lea tū lea ngā pa i e tonu o sauninga. Tonu o sa o se whata whai tauranga. Le mea lo puna ai le tala le leima le whaolotanga a lea tua. Lea la tū ai tonu i lea ngā pa ia. Tātou te le iloa. Nei tangata o Yesu. Ai a taulona suafa. E a vanga o tātou loto. Tātou te whatangisi. Tātou te tōtuli. Tātou te siva. Ai sea. Wingol tangata lea o le nganga pa ia. Lewa tunga draw inga tātou tu tongo se mātanga māwhana whana mera ka o le divine encounter. Ta so ta inga lea whaalea tua tangata malona atua o le nganga pa ia. O so ta inga tangata leo Rebecca ma isa ako o le au auna. O le au auna. Mai tau mai. O le nātura mua la valen ta ili ta māloa lea. O le nātua o le teine whapenana I lofa maulalo lona loto malofa. O winga ia lesa ili mai e le nganga pa ia I tangata tāpua I o mai tāpua I le.
o mai mo la to loto o male pelepe mai mo la to loto fa mo lalo a mai mo la to loto fa tu muina ile lofa o tuinga o tangata ye o mai o le la ta te va ai o mai faule ta po inga e vi i to ta spaia a o ai le faua le ngang pa ia le to to mai la si te talo mo le ngang pa ia o le wa na tu le ngang pa ia to no le vai puna o le tu to tono fa tali le o mai o tangata na te fai tau wina le tina le ma fatia le loto na te fai tau wina le tama le sa o le popole mo le fa fe tau sil a inga mo le vai aso o le kere kula i mai o pili ma me le nga te fai tau wina a le sa nga te to pa me o mai ta te mai mata to o le fai tu le nga pa ia ma fai tau o ta to loto a o ai le nga te mo le o ta to loto ile tu o ia ele molinga la le fe au le tala le lei ele lo ele stangata o le manta pena le nga po ele loto le fe au e mai ele le fe au po ami tu pula na loto le te me tau tala ile upo le tu o i fo el manu ale o i tali el maftianga le o i fa malo lo el tangata le o nga luenga le ale nga po ia ile fa nga i no tatu tangata fe mana me fa nga luenga ai la ta pena tatu mo le o fa tua le ta mai ma ia to te lo songo koki vele songo fu mono ele o sia fa fonga ia amen tangata o leo ele sara la tu lungo le vai mi ele tu ai o le vai ia le ta tu te lo ma ia ole malu ole anga pa ia lo o ni me o mata tu te fai a fai fu e fa fonga mai ni vai ngale afiafi a fai una ye so mana o nga ni vai ngale afiafi ia le tala no atu tama ni vai ngale afiafi ia le tu ele fai ai se poto ele fai ai se malosi ai te fai me o mai le tali tonu ma lo fa tua inga ruenga le anga pa ia malana fa malulunga fo ni vai ngale afiafi pe o tala no atu tama ni vai ngale afiafi le fo ia nga fo ia tia o lo fa longo ia mo e fo le tala no tama ni vai ngale afiafi ile mata utia o le atua pe o wa u fa longo nga tama ni vai ngale afiafi au fa so fo o tama vi ile ia nga fo ia tia o ia au ale ni le fa lo te lenga fo ia mal va ia ngai le ma ngai le ia manga luenga le nga pa ia pe o nei tala no mai ai ma le tatu ri fa o Yesu ke miso nei vai ngala fiafi ile tala le ya per amo malona inga ma le fa nga so longa ngai lu le foi o ilo ya per amo le uma tua fika vola te mile le te mile fa mai le na pa nga wo ia isa aku ino matua lontina isi ata mi ole atu amen isi ata mi ole atu e te mi tatu te fa tali le fie ya fa tali ko su ya ku o mele tu ia wanga ole nga kula nga sambo amen ole nga kula nga sambo manga ku rotino mai ia o mele nga pa amen ele mamla mai se ai o taimi ole atu e sau wale atu e lona taimi ia vi ia le ri pe o me nga lo ke pupu ya ko malo
whānau ko whāsoa mertama, e vi ia lea tua, o le taimi ia lea tua, ua whaisinga lo makua o le, o Sarah ai whakoa poto a tino mai le mea vi ia lea tua ia atu langa ngā lo ia ere koe whangau se singa koe inga matua vi ere koe whangau se singa o makua singa le ulu ia ma le si mea ngar kau ko lo makua ke mingi si lo fo o te lo tanga tau le o faina le o fai koe reach ngā tau sanga le tai ala ngā rue mai le ngang pa ia ia le tua o le place na o loto nei vai ngala fiafi ma le ngalue ma le ngang pa ia ma lo fa tua ma lo kari kongu pe un tala noa mai o la sunga tai nei vai ngala fiafi e makua la ngonga lo le place o loto nei vai ngala fiafi ai mi se futa to ko kala nei vai ngala fiafi le itu la ori ia vi le tua nei vai ngala fiafi o se fa so atu na nei vai ngala fiafi ia le tu sunga me amanga ia fa so o le tatu te mafuta e to te le ia tatu te mafuta ri pisi o lo fa malu ina fo ile upu le ile ia fiafi e pe ona fa ya tu ya la to ia mato fo ia awana i misia le vanoa ia e le sa fa lua ni maftanga ma le filo inga ma le ona le li sunga ya pisi ia fa so fo ia vi ile le wa tatala no atu ia sa no atu pisi tatala no fo sunga fa fianga ia Josefa ai fa penale langona Pio le tau tuli atu le taimi lea wale whai mai fo ia ka kare o chema whai mai o meo vai eli ke lea ngana via mai vai eli tuspa ia ia leu whafonga ia i whamani nonga le vai eli o le ata o le wha o le tanga o le vai puna anga le vai puna la lea tau nuu ia ia amen o le ata o le wha o le tanga tau nuu ia ili angang pa ia o tau nuu e ia i to tonu angang pa ia o ka se maanga ia no winga o le mea monia ia o le wha o le tanga ele o misi angang pa ia fa orta amen mako ngofo fo ile fia fil nei mato faso olo o ia angang pa ia fatasi mai mato o fo na fatasi mai le fia fil nei tato ia fatasi mata ngofio leli olo o tato ia fatasi mangang pa ia olo tu vai angang pa ia tono le vai puna le me olo ia le vai puna ia o le fa orta ngale o le atau tu le atau o le alu o le tangata le usa no pishe o le memo mua le na va ia ile ia ngang pa ia o le pe mo se fu o le ngang pa ia tine le sa amen ile tu se kaltia lo nta upo lima me masani fu o le ngang pa ia iva lo nta lo fa upo lo suma lua amen sa ngang pa ia tono fa sa ngang pa ia tono lo ainga if you fa manu ngang pa ia ya o pe ama waisina fu o le ngang pe ama waisina fu o kamela ia ka mai fa nta upo lo suma fa le la kikiri se fu lo kamela au kamela foi makua well packed kamela i kita mau ainga mali o to Abraham haleluya esa Elia se mana mea molona tali amen ole pe ke ki kilo ngal tu se nese mena toi nese ia nga sa moku amen pe ko ngale ka sa fa o tile utu al fai mea pe ia sau vo ele nganga pa ia la ia se mo tu oile lang ele tu le lang amen le ko man ko se fa so na fa so ai ko le se me o ya ta to mo ko fa fo i mari pule mari mana mai Yesu Kristo inga wo ko se mai ya satani pule amen le o le limo Yesu Kristo fio Yesu ile lang lo ngol me akoa o le completion o me uma la wile au angang pa ia ia la wa ya ta to ai la me tautia ali Josefa yo ke ka wo ki kilo tu ia asi sila nei le urfale mai o le ngang pa ia i langi ma to ia ile fa pito lunga Jerusalem ile mo ma tu sianga le ngalo no mta upuelo ile la kiki oka bless kanga ka u ngana ese o mako ka fifili kanga ka o mako ka uki pe yan sa no bishop la fa fini me uma wa mau e tanga ta uma le fa manu yanga e o ya pe keru mo kwale lo se me ko e lunga sasa limo pe keru le lo la ungo le aso pentecosto ia o titu lo fo ile o amar sa mo ainga le sau mali ile o le ona po anga pa ia so le o le alofa o le fa maoni o le sau ma me au le awa va ai le tu se kaltia fu o le alofa fu o le anga pa ai fa si la fo le mata ko le mo tata no atu pe me mata ngo fie uma o sau mali le au na amen o tamau ainga pa tamau ainga ina ke loa ya o ia aka ko ia le anga pa ia
e se me ke popole ai. Hallelujah. Amen. E whata mau a inga ina o e le atua. E ola pe ala na upu. E tupu pe ala na upu. E mausa lilo fale pe ona saunua pisi pe tae au i le temi mo whano. I lungo al papa, e fausia i le poto, e fausia i le malama. Amene, e fausia e nganga pa ia mea umai te iai. E iai le malo si anga o le ali. E po au ki kilo ana i tusi le akaltia. O ka ngei pa manu i anga usau nganga pa ia. Ni ia fiafi, au tato iai. Ia vi ia le so pe mata mata upu male. Martama, ale foi e fa mang ia no talo to me fiafi ali ko. Ia e tamo a inga le sau nganga pa ia. Ia le foi fa funga ia maka ki o nganga pa ia. Po le alfa me o te asara martu fine o ia le ai. Nga koe mau warka mai kiki o le tamo le folfolanga i se suia i sa maeti. Vi ia le li, praise God. Ale, pātai atu le whasoa. I le whai upo sulma le ono. Whamai o le teine e matua la le lei lava. E le se me tau se la le lei. Le sa upo matua. No knowing as a very beautiful woman. O le tau pou. As a virgin. Amen. O quality ia po qualifications ia. O le whalitua ta mai mamoi. Amen. Amen. Mai tau mai e tuina atu ia tia o lea ka le sia e le se ila, e le se pona, e le se manumi numi. A le ruinga la le winga o le tau pou. Amen. O le tau pou. O whapa ia ina mo ia. O la le lei, te loa le mea lea li lau sunga fui mal sunga fo ia se whai pone. Le si le me te tau whai a tuli tangata lotu. Ia e lo oi oi. Low identity. O le te lo tangata o mai lotu. E o mai maka wha a al whare tua ka mai mabo. E la le le ia. A po atu inga o le mea lau tana whai lisia saan mato o lotu kele sau. O e tala no mo mo le wha ata e sau. A wai ai kōlu ma le wha ata. Te mna e wa ai o fōli, o fōli nga ngā lai sau o e tanu o e wha sa. O le ala sa kāra le wha aka ia, o e pēa kōlu mai selu no unu ma whai au keo. O fōli nga ngā kēra mo e wha lele lo. Ia malamalama o oi o le tau pou. Amen. O le langi, o le whale tū o le tamai mamoi. O lo character nga, ma lo identity nga, ia sau ma oi le loto. Langa ia me te lea lai whakari au kia o e whalesa. Le no po le aso le vemele ngang pai o le aso ne le la whapelana whaadu e o pe exalte e o pe lu. O le aso fo le o te tali e le mena o le wanga mawakelo ma fofau. O le aso fo le te whapembo whape. O le sau e kaunga ele expectation ya oe. O le no fuanga e te alu te lua whei loa i ai maltangata lea. Langa ia le tāua te le meta o le corporate worship. O le tāpua inga tūwhatasi. Corporate worship. E iai le whaunga ta o le priestly anointing. E sau ono le corporate worship. E ngā lua e le whaunga me ta o le whaunga le whaitau langa. E le tupu le whaunga ngai tō atu. E tupu te tonu. Pea o mai ato le tino ke miso. Tūwhatasi. Le lai whamaitala tu spo e salamo salau tolu tolu. E whātusa le sua au e tawhi fo le olo lo stauranga. E o ifo i ua lona ofu. Le ifo lana ava. Maalu. No fo. That's a priestly anointing. Le corporate lea. E tupu me to tonu o le ekalesia. Ma whamanuia lea tua tonu e ekalesia. E ese mai la le whaunga le pela. Ese mai fo le whaunga le tupu. O whaunga ia tonu. At paua le whaunga. E tupu tonu pia mai le kalesia with one heart, one mind, will seek the face of the Lord. Amen. Mela lenga tupu fo ilas Pentecost. Tasi le manatu, tasi le loto, fio mai lo lenga. Loto matastas. Saulea, sau e whaamanuia, mela tau le corporate anointing. E tupu i vātenga te tonu. O kanaka o mai whainga minister. Langa corporate. Praise the Lord. Eleva pena o seisi ngā tangata kasi kaka whae ngi o ngalima le ai. El mele kaunga malama tangata a wanslo e function ka kou i to tonu le tino e mawhaina tupu so tangata e whaangai le tu so tangata. Sa ua kenge le kwa au le lei ase. Ke le loa whamatala wal upu le matua la le lei. E le se sanga marikenge lo apisaka lenka o kolunga whakau kavi. E matua i la le lei.
Yo le teo foi a Solomon a tavita a nau ia Patsepa awa o le sile na te no fo mo ki ele lo songa ko ki mo lo songa foi mo la mo le e se va ai ka vi ka ele as e mai tau uia o na vale o le sile channel kai au tavita a fai me mo Paul fo ia pongo mo ko e ia Patsepa e Patsepa e o como uia mo no e ngo foi Patsepa e fai tina la ia Patsepa sa fai Patsepa to ai sa o sui ele vai ka vika la so se kai mia at isai lo mai fo fa ma e ngo fo nga o ke le o fa so mai sa lo mai fo fa mai to ka vi ko ko amen fa fo yo le time no foi ka vi to wole alu ka vi ka fa foi o at islo o file mul ma fo fe alu wa ilo mar ka malo fa ba va ya sera fa ko vai le Patsepa no ia mo le vanga vai ko ko le o foi fe ilo ko ko al melo tupu ona wa o no fo le ma fo fa o le se me fa ya o le akipa ino me wa me ton wala le I lo sunga fui mono mo sunga koki me tonu ale me ta o integrity o tangata fe mo wai na o ya male atua lo te impani no o I la fa ko mo ko me ta o le ami to ele fa le sa wa mi ko ngu mo fa le wa mi to na o ya wa I lo le ia ma pe ko ki se fa ko me le se kilo mo ya e ko me ai mai tau mai wale occupy ngolo na mafau me masani ona ia faia po ero le ki a polo mafau ia mai ngai o ke ia o ke pole ngai seki ia maka pe o me ngai seki ia se mena ia mai fori ska ka nga ia o ia se vai mai ia amen ia ko inga kamalanga ku baila mai tau yo le le yo le mai ta ai ela le winga le na mo mai nei ai kus anga mai tau mai fa mai ua o le chaine matua la le leila o le tau po ele I loa e ia se tani wal wi fo ia le vai o tu wai la na tati o toe al wai on mo ia tu le o le au ona fa tai ia tai ya o le quality o le kangaka o longa qualification o longa character teine le e se furu ka mela e ka lima se furu ka ronga el mela I ko papa ko ka mela ele nga ala o na ngai mai family la teine inu a uma family le era o tua mai foi ma fa ku mo mai e ngo mau ka mela ai o ko inga vai le e alfa pe fa ske pula e alula o ko mai saurunga alula mai saurunga e mem ka o kia le menga fa ke ngere a mai to o le la le ko a I ku o alonga la le lalo ai au ama amen yo Yesu fa mai o se fi ma wo lunga ya jo ya fai ma o to o o le qualification mo al te mai tai le o le lofa mo lalo lo hallelujah praise humble le ngatel metal humility a le fa tumuina I le lofa o na lofa le ngatel au ona au kamela o ku ko ma lo ma ki kilo fa mai hoi e o tali mai le ku ara no sa pali ono le ngai o inga tenya le amen e mai tau le o kamela ia le nga ia fa inuina kamela nga le tuol te mau ainga na sa ili mai moia na mai moia amen or ka mau ainga uma ape amale lunga kamela ia e ka maka so le wa ka waka o le ko no isa pa se ka maka wa se fu kamela le o amal ka mau ainga le lunga na mai fa anga mo le por el lima for ranger ko lu pasi lo pe fa pasi lima taxi al wa ko ma kele ia sole Iri ka wo pia iri ka wo le avale iri dia ia no
Pe ala wa pra mo lo ma fu nga kupu me ngi vai ke mi. Ke mai tau. A saula ya tātou whale. Fa mal. Saula tātou whale nganga. Amen. Ele ka ngofele kālisio. Amen. Amen. Sa ilinga Yesu ele alu maulalo. Amen. Sauli tūlanga maulalo. Hallelujah. Tungu ele alofa. Yele Sa ili aila. Sa ili alo na whale tua. Ngā alu na asko saula le ngang pa ia. Sa ili ako mai whale tua. Ana whaatau e Yesu lo tokto. Whaatau lo tokto. Ta pena ia le whaorotanga. Toi saula le ngang pa ia. Wha mau wha ilonga lo na mana. Amen. Le la mga lua le ngang pa ia. O tufa foi la mea alofa. O mea alofa i o tufa. E le ngang pa ia. Mole tino. Ai le mole tangata. Amen. E mole tino e wha le leia ai le tino. Ai le mo wa ia. E wha penganga boosta i lungo o emotions. Mo la nonga. Wha pe o. Amen. Silia. Silia ka ule. Silia ule. E le ea masi so tātou e sili. E maua lalo umā tātou i lalo. Tātou au na mole matai. Al mele ka kulkulo ki o winga wa ai o le teina lea. Ia, whai mailo le tala tangata o au ona lea. Pei au whaamungia i ngā ue lea tua lau sāwari. Amen. Ia, whai atu lele, wai ea sau ka māse. Wai, ea ka ue o le uso apela. Amen. Ka malo ngā Ona kol. uso apela. Ia, mai a se, ka koifo la ilo ainga, koifo i mai tau mai, le mea tonua le tuli a matanga. Amen. O winga, te leo ko oe. Mai tau mai, na manao le tina Rebecca malonu tuangane lo la pana, se i koe ngongofo. Ai whamaita la tangata o, tangata Isala, se aua. Aua koe ka whia na mea ua, o whamanuia le atua. Aua koe wa whamanuia le atua le o whai ngā maranga, o whai loa mailo. Ai whamailo le tala la pana malonu tina. Se i amia kula le kengia sa o whai kala pea. Ai waila na usunga fui maonga ma. Amen. Ele ko suia. Ele ko suia kali. Ele ko suia kaki o. O ma foi sa wa panga le lokto o i. Hallelujah. Fiu kon kai fa la lave wole ai. Ia yengi me fa pe. Ele fio mo fo ko ki alu se panga le vai. Ma fua nga o ia yo. I fa ka mo yo sari mo ka ma. Pe fo yo sai. Ma fua nga vanga le lokto o vai ai. Ele se me ka o nga kam o vai nga kam. Ia fese me vale ke e wai fio mo nga kam ke ri vai. Amen. Al mena lem tauti ele va ai isa ako ya Rebecca. Ele va ai vo Rebecca ya isa. Aya vanga loto Rebecca ya isa ako ono le wa. Amen. Fo ia la le wa. Amen. Hallelujah. Ole taimi ole tau wi o tato ngā luenga. Ma le whapaleino tato. E ma fua ni me uma ona ole anganga pa ia. Praise the Lord. Ona ole anganga pa ia. Awa lea se tato whapenga whapsanga i ma Yesu. Matala noa ma Yesu. Amen. A o mea e o kake wa ai e mea tu tupu ma le tani mai o lea tua i tātou talonga o tātou mana onga. E tupu o ngā tangata lea. Manga pai. A o le tele o taimi a ilo sunga fui maono ma le sunga fo ia Josefa. E leise membol ai ngā tua silly on abuse tangata. E o male anga pai. Abuse. Ono lea. Pai pesa kaka le anga pai. E o sao ai o ia tama. O sao ia o ia Yesu. Ai fa mai Yesu. E o ia. Amen. E lei fa mai Yesu. O sao a fa pea. Mai Yesu a fio mai o ia. O ia na te whaalia pia o ko. O ia na te whaasino, o ia na te itai, o ia na te whaia onga, o ia na te amai le mana e whaatupu mai mea ilonu sawafa. Amen. Waka kero kai mi, o lea ko kūrenga ngapai, a lai whaia ka kou mea. E ka kere lo appreciate ia. A o ia na fio mai mō tātou. Ai ono le vaia. Peo i le pai pesa, i le vai mata, o tala le a Yesu. Ele talia lo langi langa ele i loa le lo langi. O tau, tau te loa o ia. Loa la fa pefea, le fatu tua, pe fatu tua le onga le. Amen. Pe fatu tua le, faile tau tonga le fatu tua le onga, sua me le ava. O i le anga fa nga i ma Rebecca. O i na mauti noa le tangata. O le mea la tuela o tali i lo tala lo sunga. Fui maono ma sunga ko kia.
Fe penga yo sa le nga le man. Ai lunga yo be ele yo ora repeka ele yo be peka yo. Pea fai yo sa le nga le. Sai ko si o. ele yo wa ke ninga yo so telefone lo pe vili ma Io o ma ka me septa mi la. O kanana la. O le mamao ma salo pe lu va ya so fai sa wa lunga ko fa. Ai e ko so ko maro pe pico le me ele o mo. ya Apa ko maro? Ai ya ku mamao isa. ele pe per ko ngale spider yer ke mingi malo ar spider Sabe yo lo chunga mo. ya vi ele esele matango fiole upole tua swala wa fo il fa soa ya mal interpreting ole fio ngale tua ya ta wa mo ta to mana ya yo le ilinga ole ngalu we nga pa yo lo fa ya nei amen ole kau isi vai ngale umana ya la pick up paturi I bishop ile vai ngale wa esa no il fa ngai no upai pass tele na misi tanga tele ngang pa ya sa o ya yesu ma wa tu va pesile tu pulna me wa o lo ingal me ngal ma kwa kupua Amen. Em faina masau wala ungal tangata ai le fa lang lango yang ngang pa em faina ya tau tala em faina ya fa soa o yesu o le atua ai bi le fa mo yang ngang pa o wingol tala o falango lango o tangata ilo na lava malosi o falango lango are wa wina ma de soswan elini ye tangata ia tangata soifua elini ye tangata fa tua kako ke fa mo o pika pa nge sa ole so ai ma sa tangata tino o lo tato wole tino o le skanga o le makwa malosi o lang fa tino pe ele fia mi ale nganga Se va tala le ni lo sunga. Ma mes foi sunga. Yosef. Ole upule ta te fa ngaina. Te talo lo fa pe. Nganga pa ia fio mai ai. O le mancho malo fa lo ia. Amen. Ja. Ja. Se toe fa longo le fingol talo. Fio mai o le mancho malo fa lo ia. A fai e tango invites tangata o lau malo fa lo ia. Ele nga due. Ana sawa no fo fa longo ya Ia, sawa no fo. Tu sa lai o le tele o taimi. O tātou invite nga le nga pa ia. Pa pe o tātou malo fa lo ia. Nga sawa le nga pa ia no fo I tono le lotu. Wale nga yo e fai lang nga luenga. amen A ole me mo ia ia. O ia o le whaunga. O ia o le ngana. O ia o le poto. O ia o te mau ahinga. Nā te whae loa mai le mea whaanga i o ia. Sauninga. Taunu whapewe ngole tātu te tālo nganga pa ia. I anga lei sosai. A mai loto mai. E te whaasino ia I mātou me tauna mātou whaia. I enga lue mai. Whae loa I o mātou tangata. Mea mātou te manau mia. amen A waile ma faina mule tau langa vi inga. Pe au noa moe. Hallelujah. praise the Lord Tatu ngā lulue. amen Fio mai te au nei tatu te ngā lulue. E te whaanga I o mātou tangata I o mātou lungo le mea. Ia mule mātou tau langa I lungo le whata. Ai a fio mai o le mātou mālo wha aronongia. Alo sa wai nofo nofo. wo ye ringo foi ke pe yo level au le malo Pepena le. ia level au le ia el palmio samo Wa a pefala le mele tupu mta po subalo tu se kene se a. Wa host the upper amo. Tanga te to o la me no fai lo. Ngara sa. no sa fa ia Alu upper amo mai vai. Fulu vai. Ta mo upper amo fai oki fai le me ai. Mai me uma ta pena mo la to. Ngara sa wa fai le to no le. A upper amo le ngai yo. O fa pena le wingo le mele to fai tuli le pole le. We just don't host the Holy Spirit. We have to move with Him. with the Holy Spirit Because he's the one who holds the anointing. And ma fai nga function ai tātou te tono e mele. hallelujah Ele ma fai, te me uma, para velo sunga fo ia, Yosef. So te me o te tu o ki tā pena o te alutai au, po le lotu po fela, po la se mafta, whatanga pa ia. E lima te lau vai. Ele ma fai na o loa, le mea le te silafia, e lima te lau vai.
A o le upu le la talanoa. Na o ia te loa māmalama le upu le. A le upu le no ta pena ai. A ia mana o sui. A mana o whapenana isa me te mana o whai. Ele whaalangolango ulo wat mele o māmalama ai. A au te whaalangolango ia te o ele whailoa mai. Praise the Lord. Be my partner this morning. You become my senior partner. I'm your junior partner. Let's work together this morning. Praise God. If I penale me, if I hau ia tai au mo te lia. Amen. Ona lea, ono te malama. E lei se whainga drawing al tangata ia Yesu e o mai. Na o ia. A hau noa la mai. Ia, e whawhena tupule mea. Amen. Peo tui ngā mele na sa whailau tala whapea ele ima mau tele atu a matu maftanga fo ia matu e o ona ole telo taimi e tate whaalongolongo fo ia fo ele e alu ala o whaalongo le telo taimi pe a ombe mo le worship e alu ala o whaalongo fo le isi taimi o te tū o te le si o lima ala ke worship ala te fi whaalongolongo le tala noa mai. Praise God. I whaanongolongo. Langa iei taimi e chopa i le tua whi au loto le taimi wha pēnā. Taimi sau. Ia taimi sau. A mailo, o nofolo i lalo. O te angolo lea, e alala o i o kuspa i pālangi lei. Because e mo atu o marama lama i le ngana Pertania lo ngan Samoa. Amen. O te angolo lea te tala la kuspa Pertania o tilo lo. O le opona a mai le li i lasa tōna. O te li la hau mai ala. Ale message mo le taimi nei ele mai o Jeremia ai whapelu tala le atua o le atu e la nonga le leo le fia. The voice of gladness and the voice of joy will be heard again. Le atu e whalongo tono e kalis tono long tino. To saulo lea, the voice of the bride and the voice of the bridegroom. Le leo le kalisia ma le leo le whato anu whaiawa whaano whatangi o whanongo ala o whatu tama. Lea ele winga nei mea. O no whare. Alala e ame worship. Avale worship whatu. Alala winga nei mea. Ai whamele lele i. Wa maka ngā yele me tau le spiritual dehydration. Tu tonu le kalesia. Wa matu tu tangata whaaleanga. Ka ngoro le su el salamu e ono toku. So I just turn to Psalm 63. A matalo le o whapere. O whatu tama. O salamu le ono tolu. O kere kar kongu. E tangi whapesanga te e lata no loto ia oi. Amen. E whakokere kar kongu. Whalele. Ele. A lewe mai o Davita. O le tangata e matua tusalo na loto, malou loto. Ai whaalongo le kale, lea tuai. O lo ua tua lava oe, o te ala sa ili a te oe, ua fia inu o nganga i a te oe. O o matuana una watu i a te oe, le nuuna mati, e lai loa ai, e le haini vai. Whaalongo le mele kupuruka mara. Dehydrate. Amen. A whawhena tupu le nā mea, a o le tangata e. Praise God. O le tusalo na loto maleli. O whapea, ai, se le makua wheka ui a. Whamai ele aini vai, ia o loa sauro whai upu mela le na iunga, tuli lau vai. Ia o loa lo malosi, ma lo mamalu e pe ona u loa o e ile malu malu. Whamai lo koefia kilo le mele. Teufia o vai le mele. Ona pe ua makanga i ele mele o dry up. Whamai lo tā vita lea tua. O lo mo onga lea. O koe fia wa ai kasi ale mele. O koe fia nau. Pe ia la aka ko kulia ngai kua ili mele tupu ili teina leo Rebecca. I lona nau ina ua whailoa mai tala noa le ta maa loa lea ma whailoa mai wingo i sako. E le i toi ai se fia nofo. Praise God. Ala mele mele o birth kongolona loto. Whamai, melo tāwita, sili atu lo walofa. Ona le lei i lo wala.
Au ale lu lo fa ya jau. Pai mau le lo te olai. Pe o te ngā mea le nā lea ki vai me mo tanga te tāpua i lo sunga. I le o mai o tanga te tona le fale o le atua e tāpua. E ia ka kai ngofo e san mea lai e tūnu e la ko tiana. Amen. I kongo frasa. Kongo frasa. E san mea lai tūnu e tiana o kanka. Hallelujah. A mea ia tupu i kongo le mea le presence o le atua. Ma fuan tupu le mea nga o dehydrate. Wale eise la nongo oli tono lona loto. Pe ole mea masani. Pe ole me tawa a fai mai ngai ia ke mi foi langa feo ia koki ma luse a. Pa per kala alus koki. Ro ka mai fai as fai ka. Pe o ko fa fe ko luse ia koki. O mai koki a. Po la fai ka lo ko ingo ke fai ngo koki. Ia ele pela ko inga me foi le fa se ko solo muri lo e ia awala en faina to o me on na lo taloto la e ele oli ko lo pa pena vola to no lo a ko foi male alanga oli ko po ko inga me fa mai le kupu kon lo e pa o ka foi ala lua kai e lai mo ko popole ya Amen. O lo tanga tel melo dehydration e ko mai a wo ia po le la au wo ia Malila. ole se oli e se fia a ko lo malori ko fa ka e fa ko alo savali ko inga Amen. al mela tu pule ia be peka o fi oso ka mela fi a mo fi ba ai ko malo le sau le leo le kala ngo ba ka ese ale leo Ai mo ki ngona kele kamai o. io or pa ke Ol mo kwa kele ai ro kele la wist ya Rebecca. Le sau ai se e ya. Ai sau se el ko inga le sau. Ila la si le fi ya ko. Ia. Piso. Ila ngala tele fa fonga mai fo. I tum sa opuni ba nga fi ngolo. Total tala no le ngam pa ia. Onga ko mai ka ngi si o le total no le ngam pa ia. Ave ke no aper amore ka kala ngo ai le fi fe nga ia. Man nga lua me le ngam pa ia fa o Sofia. Aole ile tu si venga el fenga fo. In fenga tala ngo iba mole mo la ku Yesu a fio mai le ngang pa la la mai ka uswa pe le fa ko ma le ngang pa ke me u ya fia pitolo ngo mo fenga fa lo ke le ka ku le fa mole male ka ka mole ka ka mo le ngang pa sai pa mole ngo la ka sa le la ko mo dia ka ko ko atu se ke se ma sei fa perfenga o tala ia mana ia le sil ale tala fo le ia noa molona mal te mina i tonu no le va mai tau ina o tu mo noa le o reva ia ele te fo mai tangolo le o noa dona lua tu ulo le lupe a te fo mai le lupe le se me tua o per tu spio o maso e fitu te tu ule no le lupe a fo e me le lupe mal la o live long mucho ko i lole no wa fa tia le lo o maso e fitu te tu ulo no le lupe a ele te fo e me o le lupe o le type no le nga pa ia restoro le acta no le nga pa ia te mi mo bua na fio mai le ngang po ia la langi hallelujah sa fe nga yu ya i lungo le fonga tai amen o la nga lu nga le ngang po ia le sa fa meta o creation hallelujah table fa penal for me ile no pe te rum ta ko to fa po lima le lo sunga akus Pu pe te ritol. no pe te to lo fa pe lima Amen. Pe lima. Awala tau te mana na o ia lilo le nei mea ia te la tau. Sa iai le langi talu ana mua. O le lalo langi fōi, nai le moana lea. Ua whātu mauina fōi le moana. Ona o lea fionga lea tua. o le fe nga yu ya i lungo le fonga tai hallelujah o la nga luenga le fatali fatali sa fatali le nga pa ia le upu mai le no fali amen ono le yoni mo mua fai mo mua mal to
sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua foi le loko, e lei se me tasi na faia, e le faia ia. Oi, Yesu le. A o le alme, le sa faita mai no foali. Le upu le o release mai o Yesu. A o ai le ngā lua i lunga whangata. Le nganga pa ia. Tu sala o le mano le nganga pa ia. Na whapena ngā lua ina ia, e le atua le laulani. Amen. A le upu sau mai no foali, o le rhema word nga, o le upu o le atua whetalai. Le leo kula i mai ai. Hallelujah. A o le nganga pa ia. Umal, toi fo i le nganga pa ia. Lono lua, o le lau o liwe mata, o le akta o le tala le lei. Sau le nganga pa ia te mele whengeng tuai, sau e whaau, whaitaulanga, tupu, malatou, o e o ngā lua i tomo le ngā le atua. Uma, toi aka. O le sau lona tolu, o le sau whaau u Yesu, uma, toi aka, mai tau, luka i whawha pe suma le valu, ma o lunga le nganga o le li. Whapena ana whaau u ia tau e fola le tala le lei, lau o live o le tala le lei, le lewa i lunga ia Yesu. Uma, toi aru le nganga pai. A le saulo na tolu le nganga pai, fio mai lo las Pentecoso, e la ua iai, e le toi fo. Le lau tu mau ia tātou. Wha tolu lana, le wha kultu e noolanga e lupe ar, wha tolu fo i ngā luenga le nganga pai. Wha pena, wha ilo ilo na mamara. Sauara, wha amatanga, fo, toi aru. Longa lua, whaau utupu, whaitaulanga, whaau Yesu, toi a. Saulo no tō, saungalanga, lau ngofo maua. Pe ua wha mama matu lau. Ole, panei, ai whapena lango no le si apis. Whapesa ai, ape whakuasa ungi ale nganga pa ia i le taimo Yesu Christo inu wafio ai le langi. E, tu sila mo Samuel unam ta upe sumole. Ta upe sumole ngal fa ungo tabi. Ai pa poka le le fa upe sumacho. Ora tango le Samuel le fangu nifo. O swau o fa au ia te ia i lumo ona uso. Ona o Sofia lea o tabi tai lea nganga. Hallelujah. Amen. There was Holy Spirit in that time. Sa ia ia lea nganga o le tu pe fo sa lo bishop na fenga ia i funga tai. Ia fa fonga fo ia ila lo i fo fa i punga masuko le ai so mai fo sa ia fo ile nganga le ia sa lo li mai ua te ale nganga le ia sa lo no winga na ia fo ile nganga pa ia na lima te dai fa fo so ai ia ke vinga lo ese hallelujah ai Sofia ile nganga ia vi ia le tu amen tu sai e fitu me te o ministering spirit o le nganga pa ia. Ele fitu ni anga pa ia ai fitu me ka o ministering spirit. Le i le sai alam tapulu sumatasi non fai mo non fai po. Mai ai tupu mai le lana au i le pongai o Yese. E tupu ai foi ta tupu yona e fio mau ya te le anganga o Yehova mo spirit of the Lord. O le anganga o le poto. The spirit of wisdom, male mafofau, knowledge, o le anganga o le whatonunga, male malosi, male anganga o le malamalama, male matau ia Yehova, fitu le leia, ministering spirit. Hallelujah. A leanga mai whengeng koe. A mena ia walo anga o mea ia, e whapenan whao penga i le tua Yesu, i le teiming o whailanga ministry. Amen. Ia, mai tau mai. Na vala Yesu malanga pa ia le te mitu o Yesu le langi ana fa na Yesu ono le mana le ngang pa ia ana vala le te mi sa o na sa wa Yesu tu lo ngai tua o me le langi a sa la langi le mai tau mai la o le te mi na te sa o le ngang pa ia fa o Yesu o le vai tafa yo ta amen ino baptizo Ioane fio mai lo le nganga yo na lunga meu fa pepe o se lupe yo na o ila pe o vai la ka o Batman mo Robin tamma o le dual dynamic leta o dual dynamic o mai va kas e la o vai a Yesu ma le nga pa e le se me na fa Yesu prior to that me o manga fa ina o mai le nga pa ia fa o le ya avelole le va o le nga pa ia fa so sa ta o pe o melna tatu tala noi fo le po no le ministry le nganga pa ia i le tangata leo el sala le taipunga mo le kale sia le taimi nei malanga luenga
le tapena ina o se fale tu o le tamai mamoe. Hallelujah. Ona le wa karka ko kaimele vali. Ia, manai, Makaku, makaku, se va ngai se fasili fa au peta to le sona ia makaku kalkala ngoi. Ari se manga ia poka mi ia le tua, praise God. Ia mai popo ri se fa. Ia ile praise God. Ia ia tamai le fiafi esel matangofie. Ile uma le matangofie ma le sua malie o afionga le tua. Ia o te iloha, ia ono tatou fo ia e tatou te fofuana i lunga le taimi. Ya al faso le tatu tama ele uma. Amen. Le fiafi foi nei. Ese le kulua le 12 hours ai. Ese le au va asa fofuina. Anga usawa mo ma ito ina va e sa fofuanga le fiafi. Ya ale ai tatu wale. Amen. Mo le lao ia faso le upo le tu. Ya ma o foi no fono fuatu i auta forto ina. Ya le uta fa fonga ia. Ya ona ifisili. Ya manai tutu atu lai titi foi. Ia awale ia le fe awale atua i ne fiafi ia le atua le wai ma wa mai por kala me joyful awa ne fiafi lo sumal fatu se kenese amen ile ata o tangata ile ata o le atua la to apra amo o yo tama o lana au na o le nganga pa ia le na momoli alo ia awa se aval tama ima mo o Yesu Kristo le amen o le ata o Rebecca o le ata leo le kalesia filfidia e ale kalesia filfidia e la le leo waftai le upua le atua le fiafi ia u confirm mai foi se mea wai i mama wa tulu matou consultation o le ngana Samoa i fa nga ino upu ia lu o le la le ma le au le amen o le au le e ave le ali a le la le e ave tamaita ia le fa no ngatu ne fiafi ko la vea mai ile kene se le amen e lusu malfa ia sa o ala ia study inga fo ele au ngana sa mo mata amen ia e fa pena le ka le si o lo sa ili mai a o ta u fo ia le fa so ni fi afi mo tato e al mal tapu amen lo ui fo le langi o tama e fi afi o nganga pa ia i tu fatasi wal mol mauna tu sia ngal wenga mta u pelua amen i tu waso pentekoso a ia ila tu male loto ngata stasi lunga le fa afi o pitolu fatonu wina ele atua lona mamalu lona sisiles e afio ifo nganga pa ia amen ia vi ia le amu ia le kingi amu ia le tini Rebecca e le iva ai o ia a o tariton fa mai Yesu ya toma amu ia la to we le va ai mai ai tariton mai amen ia vi ia le atua ia anga le ila na upu le fiafi wa to fito fa ia au nga la se temi o lo so ifua ma lo wola ia tato wafo ia e savali vali pe ma va ai na fionga ma na savali vi ia le to foi ngalo lo talo mai mo tato tama ia le sunga ia bishop Elia Tavai ia fitu sumon tu tau sanga amen fitu sumal fa lo savali le fitu sumal fa tau sanga ia ko fa fonga ia fa so o lo fa so pe tama ia o le kingo ia sa o kala foi le o le kingo ai o ka vale o le afi o le makua ali o kwa okay ia ko inga le se me io asa fa fonga ia o pe o te fa longo le tala su me foi le ta vale lo tinai ai spare ai pa o fa ai mas spare put 1 eat 2 put 2 eat 3 e fa pena ia le malo si le ia to ina ia ta talpea tu mam fa unga fa unga ta mai so stain ia tula ia ilan au mana ia lisi mele na la vesa no ngapis awal pai passing me ale ngang pa ia amen mana ia lan fa so te la ko la unga lima la pe pang kusi po le po alko ai la ko fa me ngang pa ia wala var kasi ke afi io ai la ko me ngang pa ia sui le me o ngalu e aku mo oi e manu ia ile lot awal pai pass awo foi ke kam foi ke oso le mesa e lo ma fa ai va ia ngang pa ia vi ia le o le matou tau fai atu nai le ia fiafi ia ile upu le tua anga le tua la fa talo fa i volta to por kalame tama ia matou oli la vai la ufi amen o matua mario matou loto ia ufi o ma usa va se ario la va fito fa mai na lo matou tua ia la upu e matou tira ngono no matou ufi ia sunu ia i fo yo tau tavale o matou loto o le popole o matou mafau mo matou langona ia o matou fa longo ia upu e moni e tupu lo matou fa tua
i le taulongolongo a o le taulongolongo ia ua fionga mau sa vali o le ia fiafi o matou iai ma tamā faafetaitele le faasoa faafetai le faaaogāina o le auauna ia po le matou taʻitaʻi ia i lenei ia fiafi ma so o se taimi o lona soifua faafetai foʻi le faasoa i le suga le faafegaiga ia iosefa ma loʻu tagata ia vi ia laufio le auso kerisiana foi ma le aiga o le faatuatua na matou mafuta i luga o pega tufailagi faafetai lo latou sao tāua faafetai lo latou taimi matou mulumulu au foʻi ona o laua fioga ia vi ia laufio aga lelei atu lo matou tua matou te matua i lenei ia fiafi le polokalame o le olioli o le itulā olioli faaoliolina ou tagata e ala i lau upu i lenei ia fiafi so o se tafa o le kelope o faapena ona mafuta mai ai aga lelei mai lenei tupō polokalame faasolo tumau louaga lei manatua le global kingdom tumau lau faauʻuga tumau lau faamanuiaga tumau lau mea alofa e lē o se taui lenei galuega a ia o matou galulue o loo tatali mai le lagi i o lo matou tau e matuā tele lava amene o faamanuiaga e ana le matou faasoa i lau upu ia faamanuia foʻi tio ma luma o matou upu isi nei ia fiafi ia vi ia laufio foʻi iā te oe le viiga sa matou upu ua sala faamauluma faamaulalo i laufio o lou viiga ia tumau pea nei seʻia o i le faavavau lava ona o lou soafa iesu amene ma amene ia manuia tele nei ia fiafi manuia foʻi le alo atu le weekend matou talitali atu foʻi vaapea o mafuta mai le tamaiafiu ma ana matou faatalitali atu se lole mai New Zealand ia ma le suga ia bishop ia i le aso atae ao ia pe ataunuu mai le malagalofa tele atu lau suga le faatonu ia faapea le tatou aiga God bless you all manuia le weekend ia via le li amen Osana imeo pito alunya wa manu malo lele ona osayuta Osana imeo pito alunya wa manu malo lele Ina